Cubolah danga pasan ayah, paralu bana disimakkan, anam parkaro ka dipakai. Nan partamo, kok ado salisiah paham, salidiki sabab musabab. Mungkin sakadar salah samek, kurang arih, salah tanggapan. Lain lapat asiang makna, bengkok paralu diluruihkan. Atau dek ulah asuang nan urang, pitanah pitih barakuak, asa nan dari busuak ati, bacarai mangkonyo sanang. Mungkin juo sabab cimburu, awak nan lesek rembang mato, gilo manjujai buruang lia, malonjak balam dalam sangka, tunggulah bini disalahkan. Itu nan partamo. Nan kaduo? Nan kaduo, kok ado nan ka dirundiangkan, mancari kusuik nak salasai, piliahlah maso nan elok, sadang kutiko bungo kambang. Umpamo sasudah makan, salasai sumbayang Isya, nantikan anak lalok dulu. Sabab kok tadanga dek anak-anak, marusak bana ka jiwanyo, runtuah wibawa urang tuo. Nan katigo, ijan batangka bakaruah arang, piriang tabang galeh malayang sampai tadanga ka subaliak. Konon pulo jadi tontonan, urang lalu batanyo-tanyo, jiran mancigok di jendela, anak tangguang mamanjek paga. Sabalik jadi gonjengan. Iko nan kaampek. Nak berang, silahkan berang. Tapi jan mamaki, mahinokan, dikatokan bini cilako, bini nan sial, buruak sisiak, nan lamo dibangkik-bangkik. Usah. Sampai pulo manuka namo jadi si samuik jo si lupak. Baruak ndak tahu urusannyo, kandiak tarimbau dalam hutan, tabaok rendong kasadonyo. Jauahi bana tu nak kanduang, setan nan ampia malekek jauah, maha rasaki dibueknyo. Nan kalimo, kok tapaso baparang dingin, baliak batimba tak manyapo, ijan balabiah tigo ari, batagah bana di ugamo. Bakeh tamu urang batandang, usah mambayang di paroman, paso-pasokan basapoan. Gencatan senjata samantaro weh. A kok untuang nasib ka elok, sinan bamulai pardamaian, islah babaliak bak samulo. Iko nan kaanam. Baalah bana ka panehnyo, hati angek, jantuang tabaka, utak kusuik sarang tampuo, carai usah disabuik-sabuik nak. Usah. Sakali talak dibaco, gampo bagoncang tiang arasy, gumanta bumi jo langik, jauah syafaat Rasulullah. Nan paralu bana ayah ingekkan, galik bana dek laki-laki basipaik kareh mambatu. Awak kumandan kecek urang basipaik angkuah otoriter, sainggo aden bak kato den, kau bak kato den, indari sipaik nak baitu nak. Yo, jadi Yah. Katahuilah nak, tasabuik talak jo carai adolah hak dek suami, halal di syarak di ugamo, di adat indak batagah. Buliah. Tapi usah sumbarang jatuah kalau tak tibo di makamnyo. Ibaraik pintu darurat dipakai kalau tapaso. Lah abih tenggang jo kawaka tak dapek mailak lai, apo boleh buat, ka baa juo. Untuak itu nak, baok bapikia sudah-sudah, timbang mudarat manfaatnyo, etong-etong labo jo rugi. Nyampang tajadi parcaraian. Awak dapek babini mudo, amaknyo bisa kawin baru. Nasib anak kamari bedo nak. Jo mandeh baayah tiri, jo bapak bainduak tiri, kasiah jo sayang baparinggo. Nan pasti anak-anak taniayo. Kebutuhan anak sampai dewasa dijamin bapak. Itu kan tanggung jawab, Yah. Itu baru tanggung jawab material. Salain dari minum jo makan, anak paralu kasiah sayang. Pendeknyo nak, usah bacito mancaraikan, ijan baniaik manduoi, isuak kok gadang panyasalan. Hanyo duo masalah kok ka bapisah. Partamo, inyo lah jajok lahia batin, indak nak nio awak lai. Balanjo lah ditulaknyo, minum jo makan dak taidang, kok lalok lah mambulakang. Atau di sampiang lai jo awak, urang lain dipasang pulo, salingkuah garan namonyo. Carai. Kok indak, dayuih tu mah namonyo. Layua talingo kecek urang, padam lah rono laki-laki. Kalau inyo minta maaf? Maafkan. Asal basasi, bakatarangan, basegel, baparjanjian. Umpamo istri awak karengkang, lah buliah dicarai? Ajari elok-elok. Kok ndak juo barubah, Wah? Itu guno jadi suami, nak oi. Musti saba manangguang ragam, bimbiang, arahkan ka nan elok. Itulah tugas dek suami. Ijan tarsabab dek pambantah, dek mada kareh kapalo, masakan indak badaceh, di rumah galeak peak, jatuah talak sarumpun batuang. Ayah tak izin.